Parey in anonse, lasistans finansyel ki ganny ofer avek paran ki annan zanfan dan daycare ouswa letablisman servis vey pti zanfan pou annan en logmantasyon 250 roupi, ki fer ki sa lasistans ki ti 500 roupi pou aprezan vin 750 roupi par zanfan par mwan, sa i konmans Zanvye lannen prosenn. Pou kalifye pou sa lasistans, ou bezwen dan lanplwa e se selman zanfan ziska laz 4 an e ki pa dan lakres ki pou benefisye. Sa larzan pou ganny peye direkteman avek sa lenstitisyon ki pe vey ou zanfan. Pou fer assessment pou gete si ou pou kalifye, ou bezwen ranpli en laplikasyon avek tou detay paran, laz zanfan e lezot lenformasyon neseser avek en zofisye benefis Lazans Proteksyon Sosyal dan ou distrik. Pou plis lenformasyon, kontakte nimero ki lo ou lekran.